Bonjour à tous et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vous propose quelque chose d'un peu différent. Je vais restaurer ma vieille aile volante, la Z84. Et je vais tester une petite caméra à 25 € que je me suis offerte et voir ce que l'on peut s'attendre en qualité pour ce prix-là. Alors, reste bien jusqu'à la fin pour voir le résultat. C'est parti!
En conclusion, j'ai été assez satisfait par la qualité d'image pour ce prix-là. Et pour quelques prises de vue aériennes, ça me convient. Mon aile est de nouveau opérationnelle, et j'adore sa déco. Comme d'habitude, n'hésite pas à regarder dans la description sous la vidéo. Je te mets toutes les références dont tu as besoin. Cette vidéo touche à sa fin. N'hésite pas à me laisser un commentaire, un petit pouce en l'air, pense à t'abonner pour ne rien rater. On se retrouve bientôt dans une prochaine vidéo.